Тааттатааҕы социальнай көмүскэл кэлим киинин иһинэн элбэх өҥөнү оҥорор дьиэ кэргэн киинин отделениета арылынна. Улуус отучча тэрилтэтэ общественнай түмсүүлэрэ бииргэ үлэлииргэ сөбүлэҥ түһэристилэр. Вера Матвеева салгыыр. Айылҕаана эбэлэрэ куруук бу курдук төрүт үгэстэри өрө тута, киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэ сылдьар айылгылаахтар. Эрэл социальнай приют кырачааннарын кытта истиҥ эйгэ олохтонуоҕуттан Бэрт да тэрээһиннэри ыыппыппыт. Ол эрэн быстах кэмҥэ үлэбит тохтоон баран, дьэ бүгүҥҥүттэн эмиэ эһэ, эбэ үтүө алгыһын тиэрдэр үлэҕэ кыттыһабыт диэн астыналлар. Кинилэргэ холобура биһи былыргы өбүгэлэрбит оонньууларын, хаамыска, ити салама ыйааһына, айылҕаны харыстыырга, күөрчэх ытыйан оҕолорго ытыттаран үөрэллэр аҕай этэ. Наһаа үчүгэйдик ону үлэлээбиппит ээ. Онтон бу тохтоон барайын. Халгыы онтон ол оннук же ити приютка оҕолору кытта үлэлиэхпитин баҕарабыт. Бу курдук отучча общественнай түмсүүлэр, тэрилтэлэр элбэх өҥөнү оҥорор дьиэ кэргэн киинин кытта бииргэ үлэлииргэ сөбүлэҥ түһэристилэр. Хеттуон аҕыс түмсүү баар кырдьаҕастар киэнэ улууска. Хеп ол аҥардас ырыы үҥкүүрэ буолбатах. Ол иһигэр иистэнньэҥнэр диэн, кинигэ оҥорооччулар диэн, историяны оҥорооччулар диэн олох бары көмөлөөн үлэлии олоробут. Сорох проектарбыт тэҥҥэ барааччылар старшее поколение диэҥҥэ ити активное долголетие эҥин диэннэр программалар баалларбыт проекттар олорунан бииргэ үлэлиибит син биир. Онтукайбыт билигин бурдук арыыччы дириҥээн биэрэр буллаа дии. Саҥа кииҥҥэ ханнык баҕарар дьиэ кэргэн кыһалҕалаах боппуруостарынан кэлэн көмө ылыахтара. Судаарыстыбаннай төлөбүрдэри ылыыга анал исписэлиистэр ыйан-кэрдэн биэриэхтэрэ. Олох уустук балаһыанньаларыгар түбэспит ыаллары кытта үлэ тэриллиэҕэ. Урут биһиги тэрилтэ оҕолор кытта дьиэ кэргэни кытта үлэлиир эбит буоллахпытына, билигин нэһилиэнньэ бары араҥатын бартан хабан үлэлиэхтээхпит. Ол курдук холобура элбэх оҕолоохтор да буоллун, инбэлиит оҕолоохтор да буоллун, активное долголетие эмиэ кырдьаҕастара эмиэ хабыахтаахпыт. Үлэбит хайысхата кэҥээтэ. Дьиэ кэргэн сылыгар аһыллыбыт саҥа киин ыал туруктаах буолуутугар, судаарыстыбаннай бэлиитикэни киэҥ эйгэҕэ таһаарыыга уонна дьиэ кэргэн сыаннастарын өрө тутарга ананара суолталаах. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.